Jura, jura mo ka ta larga-m Jura mo ka ta magua-m. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindo a nha canal, nha nomi é Anilton Levy e si bo inda ka inscrito, clica na boton inscrever se bo fica inscrito, benvindo a novidade Kriolu. Pa kumesa N ta aprizenta nhos rapper Piri ku tema Kori. Es múzika ta faze parti di EP Firma Ka So Di Boka. Dja sta dispunível na YouTube. Dipôs des take ba odja y bo si bu ta kurti. Dexa roda, dexa mundu da Dexa panha kel ki ben pa buska Manha manu kel ka ta txiga manu. Dexa-m bai é novu tema di Jair Landim. Video sai oji mesmu, dja sta disponível na YouTube. Fika ku un trechu. Dexa-m bai pa N ka magua-u Dexa-m bai, u ka merese-m Dexa-m bai pa nunka más. Homossexualidadi sta na bazi di novu tema di artista LG Beatskilla. Sara é nomi di múzika y e sta na álbum Milengan di es artista kauberdianu. Fika ku un trechu. Sara ka tem nada a ver do que queres pode pensar Ela te vive si vida ma del te gosta. Y falandu na LG nu ta ben li revela un novidadi ki ta sta na palku brevimenti. Nu sta ta fala nhos di Somos Cabo Verde, un eventu ki ta premia melhores do ano. Es anu es sta ta kumemora 5 anu di izisténsia y es tene iventu markadu pa 18 di otubru, ki é dia di kultura kabuverdiana. Tanbê es eventu ten komu lema Somos Cabo Verde, somos um só em prol da cultura. Y dja es anúnsia primeru duetu muzikal ki ta ba kontise nes noiti y é LG y Ferro Gaita. Izatamenti, es dos ta ba kontra na mesmu palku y kuzê ki ta ba kontise nu ka sabe, ma ki ta promete kuza bon, kel-la é sertu. Y si bo é fan dja fika kuriozu pa sabe mo ki ta ba ser o no, dexa na komentáriu bu fla-nu kal ki é spektativa. Fika ku un trechu. Pa termina novidadi kriolu di oji nu ta traze nhos Lisandro Kuch ku cover di múzika Sodadi ok fika mutu fixi por isu li nu ta ben da nhos un minutu des tema one. Quem mostraba es caminhos Quem mostraba es caminhos Es caminho pa Santo Tomé Quem mostraba es caminhos Quem mostraba es caminhos Es caminho pa Santo Tomé Sodade, sodade, sodade es nha terra San Nicolau. Sodade, sodade, sodade es nha terra San Nicolau. Oh, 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 oh. Ya pessoal, si bu gosta, dexa na komentáriu, dexa like, subscreve si inda bu ka inscrito, partilha ku amigos e até breve. One love.